kobor hunjau oro tini asuk suri mani ulose man khani ni khanom nu khani ni mokhang ni resa phayu samo jam nahar resa pasidu ayang lama da kaisa jek dong khobota kaya gida atau kuri kong sing mantok hazan kalau besai bayi nok sebab tempat di film lain suang banyak ini resa mong khana tok jaga sini takuk jopui jolani takuk ores bo belai resa mong na hamjago bo jeng deteni thang aron thango selabo kaham hodani samung tangnai sekari phakjosoi ini resa mong khana tok jagai mis sadonano 200 টাকা kise ya pak khorok lainnya bato belaknya hambai takuk ores no tai boni logia hambai apernai nai tunai joto takuk tai bukuk sono tini pantai tini jeng joto ro no kaisa pandar no kaisa arcap mong khalai nai laini tong thok laini